So at constant angular speed of 24.5 revolutions per second, then ang engine with 4 cylinders gitestingan using dynamometer para ma-obtain ang or para ma-provide niya brake or mabutangan niya kanang opposing torque. So all cylinders are firing. Ang na-register is 193.8 Newton meters of torque sa constant speed na 24.5 revolutions per second. When cylinder 1 is cut out, so only 130.8 Newton meters of torque ang i-register sa dynamometer and so on. So ang pangutana, account for the frictional power in kilowatts. So bon account frictional power in kilowatts. Light N of 24.5 revolutions per second. Then ang torque na na-obtain, total torque if all cylinders are firing is 193.8 Newton meter. Then torque na na-obtain sa testing if cylinder 1 is cut out, only 130.8. When cylinder 2 is cut out, 130.2. Cylinder 3 is cut out, 129.9. And cylinder 4 is cut out. Torque na register is 131.1 Newton meter. Required the total frictional power. By just looking at the values, unsa man nga cylinder ang maka-provide og kinadak ang power or gitawag nato nag-indicated power. Cylinder Y, anong format? 3. So kanang na-develop nga power within the piston cylinder device, kanang yung pag-expand sa product of combustion para maka-provide siya power and mo na eventually maka-produce og reciprocating effect sa piston. Ang tawag nato ana is indicated power kung per unit time, indicated work kung energy, total energy ang na-provide. So nganong gitawag siya indicated power or indicated work? Indicated power or indicated work ang tawag niya tungod kay nakuha na nato or na-obtain nato ang value by means of indicators. Kung sa may mga indicators, mga sensor. So gibutangag sensor, pressure sensor sa sulod sa cylinder together with the kanang pag-detect og pila may volume for that particular position. And usually ang gigamit nila na is kana bitawng sa crank position. So nay relation man ang crank position with the position sa piston na nasa sulod sa cylinder. So once mahibawan nila crank position, then mahibawan nilang position sa piston, and once mahibawan position sa piston, then ma-determine og pila may volume nga na-form sa piston cylinder device for that particular position. So kana kung atong i-plot na sa PV diagram, makakuha ka graph sa cycle. And kanang graph under the PV diagram gitawag na nato work net kung sa ideal cycle ba na, auto, diesel, dual, Stirling. Pero kung sa actual na gani, dili na mo form og gatong reversible nga mga processes. Although nagkuan lang sila mura og somewhat resemblance with the internally reversible processes.
And once po na to ang area to, mo to ang iyang indicated work or indicated power kung per unit time. And para ma-convert na natong indicated power into brake power, kinahanglan ta na og sa may responsible para ma-convert sa reciprocating to rotary crankshaft. So sa crankshaft na bearing together with the friction sa piston and cylinder device, mana ang imong indicated power or indicated work equal na siya sa brake work and the frictional power. So ano nga case, upat man ka cylinder, so the total indicated power equals the total brake power plus the total frictional power. So every piston nag-contribute na siya og indicated power. Naka-indicated power 1 sa isa ka piston, indicated power 2 sa piston cylinder 2. Then napo kay equivalent nga brake power ma-produce in every indicated power. And napo equivalent nga friction power nga mo resist sa motion in every cylinder. Ani lang ang case class kay if i-cut out nimo ang piston, dili nimo pa-workon ang piston 1, nawa ang sa ning total ani IP1 plus IP2 plus IP3 plus IP4 equals total brake power plus total frictional power. Kung wadon nimo ning isa ka kuanan isa ka piston, dili nimo paganahon like ngani kuaon ni mo ning isa mahimo ng IP2 plus IP3 plus IP4 equal to brake power total minus 1, meaning i-cut out brake power na na-generate kung i-cut out nimo ang cylinder 1, pero ang iyang friction power dili ma-outro. Unsa may rason nga nung dili ma-outro ang frictional power? Bisan pag wala mo gana na siya nga piston, wala nimo ipagana, meaning wala nimo supply of spark plug or spark ignition para maka-obtain siya product of combustion, or wala nimo supply siya fuel, so wala mo gana na siya nga cylinder, pero kung preset na siyang piston na nga cylinder, nagyapon na siya friction bisan pag wala na siya mo produce of power. Naka-produce gyapon na siyang friction power. Mo nang ang total friction power ma-retain ra gyapon. So kung ato di siyang kuon ang difference aning duha, so i-minus ni indicated power 1 equal ra siya sa the total brake power minus the brake power nga ma-obtain kung i-eliminate ang cylinder 1. So, mani makuha nato ning indicated power sa piston 1. Pero sa pangutana na ganina, asa may kinadak-an og indicated power? Ang tubag ninyo sa cylinder ang kinadak-an indicated power, ang tubag ninyo ay cylinder 4. Sakto ba nga cylinder 4? Actually, ang cylinder 4 mo ay kinaubsan o indicated power nga na-generate since pagkawaan niya or pag-cut off niya, dako paghihapon ang total brake power nga na-produce kung gi-cut off ang cylinder 4. So meaning, tanaw na to, gikan sa gi-cut out ani niya nga linya padong ani, tanaw na to ang kinagamyan o value. So mao man ang kinagamyan ng value, meaning to say nga ang cylinder 3 ang nakaproduce o kinadakag indicated power, kay pagtangtang nato sa cylinder 3 gamay ang na-develop nga torque, and eventually gamay ang ma-develop nga brake power. So ana nga problem, ang cylinder 4 may kinagamyan og indicated power nga ma-produce. So similarly, ang indicated power 2 equals siya sa total brake power minus brake power na ma-generate
Kung gi-cut off ang cylinder 2, indicated power 3 equals the total brake power minus the brake power kung i-cut out ang cylinder 3, and indicated power 4 equals the ang cylinder 4. So to solve for the total frictional power equal to the total indicated power minus the total brake power, or this is equal to indicated power 1 plus indicated power 2 plus indicated power 3 plus indicated power 4 minus the total brake power, or this is equal to total brake power 1, total brake power minus brake power 1 plus total brake power minus the brake power generate if i-cut out ang cylinder 2 plus the total brake power minus the brake power obtained kung i-cut out ang cylinder 3 plus total brake power minus brake power if i-cut out ang cylinder 4 minus the total brake power. So i-combine lang ang similar terms. Pila ng total brake power? 1, 2, 3, 4, then minus 1 equal to 3 total brake power minus BPT1 minus BPT minus 2 minus BPT minus 3 minus BPT minus 4, or equal to 3 2 pi T total N minus 2 pi T minus 1 N minus 2 pi T minus 2 N minus 2 pi T minus 3 N minus 2 pi T minus 4 N. So, ito lang i-factor out ang common, which is 2 pi N times 3 total torque minus T minus 1 minus T minus 2 minus T minus 3 minus T minus 4, which is equal to 2 pi radians per revolution times 24.5 revolutions per second times 3 193.8 minus 130.8 minus 130.2 minus 129.9 and minus 131.1 unit Newton meter. So Newton meter per second maka-obtain tag watts, multiplyan lang nato og 1 kilowatts per 1,000 watts.
Kaya answer ninyo. 9.14 kilowatts na. Answer mo sa number 2. So, ang button lang yun ninyo is to determine the heating value. So, dahan kayo pagi ang sa heating value na ay asme, na ay kuhaonin mo ang specific gravity and i-apply mo ang formula. Then, pwede po nimo kuhaon ang iyang specific gravity in terms of degree API or degree Baumi, then agyapon siya ay kanang empirical formula nga i-apply. So ani nga case, we will use Bureau of Standards. Pero pwede ra maka-utilize og line formula. But kanang siya gi-suggest. Number 2, break-in rate equal to 10,400 kilojoules per kilowatt hour. Kung saan ang break-in rate, mo na say amount of heat added na gikinahanglan mo para makaproduce ka og unit work. So, unit work, and since this is break-in rate, so, ito ang kinahanglan para maka-produce o unit break work. Another i-provide is the specific gravity or relative density of the fuel. At 40 degrees Celsius is 0.85 unitless. And produce 1,000 kilowatt at the engine cylinders. So, saan ang power nga ma-produce at the engine cylinder? So, ang tawag na is the indicated power. Required time or the number of days to consume volume of fuel equal to 4,200 gallons. So, solution, ang goal nato is makuha nato ang volume flow rate sa consumption sa fuel. Kung saan man nato pagkuha sa volume flow rate sa consumption of fuel?
kinahanglan nga makuha nato ang mass flow rate of fuel. Asa man na siya makuha, class? Using this formula. Heat rate or brake heat rate equivalent na siya sa reciprocal of the thermal efficiency. QA over QA per unit brake power, or this is equal to brake work, or dot QA per unit brake power. Okay, to solve for QA, that QA equal to brake power times the indicated brake heat rate. So wala pa man tayo brake power, then using the formula, mechanical efficiency equals brake power over indicated power, then masolve na to ang brake power equal to mechanical efficiency times the indicated power. So that QA equals indicated power times the mechanical efficiency times the brake heat rate, or equal to 1,000 kilowatts times 0.87 times 10,400 kilojoules per kilowatt hour. $9,048,000 kilojoules per hour. Also, ang QA equals mass flow rate of the fuel times the heating value of the fuel. So, diyan mo solve ang formula sa Bureau of Standards. Using the formula of Bureau of Standards, heating value equals na siya empirical formula. $51,716 minus 8793.8 times multiplied by the specific gravity at 15.6 degrees Celsius squared. Then, ang resulting unit aning empirical formula is in kilojoules per kilogram. The problem is that the given specific gravity is in 40 degrees Celsius, dili 15.6 degrees Celsius. Man ang kinahanglan tag correction factor. So, correction factor, corrected density. So, specific gravity at 15.6 equals specific gravity at 40 multiplied by 1 minus the quantity T at 40 degrees Celsius minus 15 times 0.0
0.00065. Density na atong pulihan siya specific gravity. Ito lang pulihan na yung correction kaya naka-density. So specific gravity at a certain temperature equals specific gravity at 15.6 degrees Celsius multiplied by the correction factor, and the correction factor is equal to 1 minus 0.072 times T minus 15.6 in degrees Celsius. So, saan na ito pagkuha sa specific gravity at 15.6 para ma-apply direct? So, specific gravity at 15.6 degrees Celsius equal to the specific gravity at 40 degrees Celsius divided by the correction factor, which is equal to 1 minus 0.00072 times 40 minus 15.6. Kila ito ay iyang density, specific gravity 0.85 divided by 1 minus 0.00072 times 40 minus 15.6. So, makakuha kag specific gravity at 15.6 degrees Celsius. Zero point 865. The solve for the heating value equal to 51,716 minus 8793.8 multiplied by 0.865 squared. Resulting unit is in kilojoules per kilogram. So 45,133.22 kilojoules per kilogram. Okay, from QA was mass flow rate of the fuel times heating value. So mass flow rate of the fuel equals QA over the heating value equals
45,133.22 kilojoules per kilogram divided by heating value QA. Nasa itong QA? 9,048,000 kilojoules per hour divided by 45,133.22 kilojoules per kilogram. Mass flow rate of fuel is 200.47 kilograms per hour. Pwede nang i-convert na to dayon into days. 24 hours per day equals 4,811.3564 kilograms per day. And consumption, fuel consumption. Then from the specific gravity equals density